Risibí e kòrdial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djasabra kuater di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra kuater di òktober. E título ta Sorprendí di Grasia. Nos ta bai lesa pa e studio di siman aki Josué dos, un te ku 21, Númeronan 14, un te ku 12, Hebreo 11, 31, Éxodo 12, 13, Josué 9 i Nehemías 7, 25. Esei ta e tekstonan ku nos tin bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon komprondementu na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. Manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un teksto pa nos bai memorisá. E buki lès ta e teksto di memoria. El a wòrdu saká for Hebreo 11, 31. Pasobra e prostituta Rahab tabata tin fe, i el a risibí e spionnan kariñosamente i e no a muri huntu ku esnan ku tabata ta desobedesido na Dios. Esei ta e liña kòrá dje siman aki, Hebreo 11, 31, nos tèkst di memoria. Dikon? Dikon mi a bolbe hasi e kos aki? Kisas nos tur a yega di hasi e ekspreshon aki. Al fin i al kabo, no solamente historia ta ripití, pero humanidat en general tambe, i nos mes en partikular. Kuantu biaha nos ta ripití e mes un erornan? Israel tin un di dos chèns pa drenta e Tera Primintí, i Josué ta tuma e mishon aki na serio. E promé paso ta pa por tin bon komprondementu di kiko nan ta enfrentá. E ta manda dos spion pa trese informashon balioso p'e tokante e tera i su sistema di defensa, preparashon militar, suministro di awa i aktitut di e poblashon en frente di un forsa invasor. Un hende lo pensa ku e promesa di Dios pa duna e tera na e israelitanan no a rekerí ningun esfuerso di nan. Sin embargo, e seguridat di apoyo divino no ta anulá responsabilidat humano. Israel ta pará na frontera di Canaan pa di dos biaha. Espektativanan tabata haltu, pero e último biaha ku Israel tabata na frontera i tabata tin e mes un tarea, el a resultá den un frakaso enorme. E siman aki nos lo eksplorá dos di e historianan mas fasinante di e buki di Josué i deskubrí nan relevansia pa nos fe aktual. E grasia di Dios tin posibilidatnan infinito pa sorprendé nos. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e base ku e lès ta pone djasabra kuater di òktober ku nos bai studia Sorprendí di Grasia. Amo kabes mi parti ruman. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui mesun sheitu di tur dia. Keda di tjun so kada un ta un. Danki ku bo tjun ku nos por a studia e lès aki tambe huntu. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.